Perkenalkan, mesin blower gendong QB500 dari ProQuip Indonesia. Mesin blower QB500 menggunakan mesin 2 tak 51,7 cc kuat dan bertenaga. Mesin ini digunakan untuk membersihkan dedaunan yang kering di halaman rumah atau taman. Mesin blower QB500 ini sangat efisien dan mudah digunakan. Pengguna tidak perlu lagi menyapu halaman dengan metode manual. Hanya dengan menggunakan mesin blower QB500 dari ProQuip Indonesia, pekerjaan jadi cepat. Mesin blower ini menggunakan mesin 2 tak yang memiliki kapasitas silinder sebesar 51,7 cc dan dapat menghasilkan putaran mesin yang sangat cepat mencapai 6.500 rpm. Kapasitas tangki bahan bakar pada mesin ini yaitu 1,5 liter. Mesin ini memiliki kapasitas udara rata-rata sebesar 0,24 kubik per detik atau 240 kubik feet per menit. Kecepatan hembusan udara yang sangat jauh dan merata. Keunggulan dari mesin blower ini yaitu tenaga besar dan stabil, hembusan angin yang kuat, mesin ringkas dan kokoh, bobot ideal untuk kerja di lapangan, ringan dan nyaman, hemat waktu dan tenaga, cocok untuk rumah, taman, bahkan area luas sekalipun.